Tunnen Liisa. Mistä teki tänne takaisin oppi sinne? Ja nyt näyttää kaukana. Take you out immediately. If you carry any kind of longer objects like selfie sticks or flagging objects like a drone, they must be kept and remain inside of your backpacks. Let's go. Perekond veel 60. aastani eelmisel sajandil. 11 last oli peres. Elektr, televiisor. Ka ühel hetkel sai neilgi villand. Ja seal taga on helikopteri maandumisplats. Saame käia maha jäetud veekanali sees. Me preguntan que si pueden entrar a la pareja, que quedaban en otro grupo. Que una pareja me... Thank you.
están aquí. Töötav elektrijaam nii-öelda. Läheb kohe kaks kõrgepingeliini siit jaamast välja. Alt läheb läbi siis Cordoba-Maloga raudteliin. Sealt me siis tulime. Viimane bus läheb kell 6. Meil on kõik piletid olemas juba, aga... Jaa, jaa.